Ba, nang ke non apor ta daksi torsu ma? Dam athai avedet ke jo. Ba, nangli ke nangcharvak lep lilo bo. Dojoi no ho, pini ke Jangphong atum alongsi charvak dun lep lo. Arnivang bo nangli ke kelar. Penap ke akaprek atum along lipo. Nang matha ta he, akaprek aparty pen che-osi netum along nangchepa-ok dunlo pu pen poho ta nang-arvakpo, tangka ta longlo pulo tangte kopisi kenang le. Ruru rara. Ruru rara. Rat atum, ilitum athengno kedo lake non MP a-candidate Jangphong arjan pen kethurdun abang iklo. Kardom dei ho. Amonit ke athok do joti oi. Alangli ahin pen le lam paningje pon thulo nang. Ahok lo. Alangliphan isi chuningri alam. Hemprek alam abang ke ningje kangke date mesenji. Aphrang phrang atum ningje bang ong ong lo. Pangkli lap lo nelitum ate ho karju. Lam paningje ling paningje nang. Meeting pajut sirak rak nang di ko. Rat atum, neli helo. Aphrang ke tharve kedok arjan pen kethur abang lo. Seta non ke atharve thordang amatsi Jangphong arjan pen thur nangkok lo. Pi aphan lo sir Jangphong arjan ke? Jangphong ke Karbi atum athesere. Dok ta dokpik, cho ta chomepik, lapen aphik ta chenirpik. Apotsi ilitum Karbi avote kedo-an ke la Jangphong aphik along nangchebondun turpo, nangchebondun opo, anke neli ta kehai lo. Chotha, pu-an ke phang-ok pisi. Lapen barla apor kapatherong pen ajok. Cholote phang-ok rere titi. Lasi, neliphan jongsi nanglitum nangpehailo pulo tangte, ningkreng apor, mate kangsam apor, kapathe pen kecholongji aphan, neli klemponpo pusi nanglitum athengno, waidak klarsap pen lamchak nangchipilo don atum. Mesen, sir. Mesen lo. To, non abang ke, nanglitum ahin pen kopine neliphan nangkarjudun kangtung duk ason dolang pulo tangte, nang-arjudun iknon. To, oi nang arjudun non. So-arlo aphan pine kenangsot keklemji ason do ma sir? Laso alam nangli nangkarjudun ke mepiklo ni. Hor kedang ahut, acharang apong kethe-olo. Seta, achut achit so pensi, hor nangpaderong pen ajok. Hor kedang apor chopikpik. Lasi so-arlo atum ke juilong vangvedetlo. Neliphan jongsi, nanglitum nangpehailo pulo tangte, acharang apong thebi, hor nangkepale-etji aphan, neli klemponpo. Anlote nanglitum jui ta juilongpo, reel ta chesemar longpo, wrong number ta chingki longpo, kachekarap aphai ta ong muchot. Lathu ke haivek pu di oi. Haivekpo, itum ta kejui apor dopo oi non ke. Sarpimar ingbolapji karbar lo ke. Ahok lo. Koson lo ko? Agom enbomlo. Jangphong atum dobom lang sir. Ante Hemprek ke mantulo sir kelongpo. Hemprek alam abang ke mo pen thanripo amatsi neli thanthedetlo. Seta nanglitum nang-arjudetlo apot neli nangthan-ikdetpo. Sarmar pen okarjang, risomar pen sarpimar atum kachekarap ingtonte tik ke ilitum Hemprek long-i-e. Seta neli jongsi haidetlo pulo tangte, Hemprek abang ke niphong angbongsi neli ke vandetpo lapen kevanji aphan neli ring thai riklo. Ante neli lamthe la-ansi ington-ikkoklo, kardom. Sir ke akaprek akaprek adim do-olang kedamji lasi mei ke lapu-an le pajutkoklo na. Nangpo, sir jun nangpo. Lang keso kejun aphan te ho. Lang keso kejun aphan ke nang iti ma. To kadokave atum ta ingni chulap tha. Non akaprek aparty atum ta kevang lipo. To, to. To ante ingni chulap nang ho. To, to. Lapen de isi alam, pamok photo pen chetondetji apot, itum kangni abang chelar lap nangpo. Nang te nang ta kidam juipo ho. Ne ke aphi an bang thujuipo oi ante ho. Nalo ho. To. To, to, to. Kardom. Rat atum, nanglitum kachini hurlo. Kalang sir, ithe alam. Hemprek alam bo. Kalang sir. Ningje kangkelo, mathari. Aphong tin election ahut ke, nanglitum ta Hemprek alam ke arju selet huji. Lasi neli pini ke Hemprek alam ningjeje pini. Ojirpo, nangli labangso alun bang pon-ik chekji ma. Oh, to. Rat atum, neli ethe alam kemang pensi non aduhu MP election sitame kethurdun. Ilitum anuttin sitame chinilo, Karbi arat ke aphrang ason kalilo, non ke aphai dopik tanglo. Lasi article ta Aso asa pen ke ilitum epok engkrang i-elo. Esomar isomar alam do. Lasi neli jongsi kehaidunlo pute Article 20,000 si neli kehangdunpo. Mo eso isu anta kerengdunji aphan. Mesenlo oi lake. Mo eso isu anta chetangpo oi lake. Di? Mesenlo. Itum akhei ta masa o chijar muchetpo di. Hang tangtang ke la-an nangji sir. Mo nongphi ta hangdun ver thekthe. Lasi rat atum, kenangsot nei neli keklemji ke, neli kehai pen ilitum do-an sitame chini, non kevangji apor ke Karbi Anglong sitame botor phang-okpikji. Labangso kephang-ok pen kechepajokji aphan neli kehai pen ja inghun apharlong along damsi neli pe ki-ik sitame kevang damji aphan neli ahin pen klempon-ikpo. Unji ma oi la? Unvekpo ti oi, Article ta 20,000 ansi kelongpo le. USA asor anta Karbi Anglong si vanglapo bo ante. Neli kechechak an paplengpo. Lapen nanglitum anuttin sitame chini, neli kechechak akam an papleng un-e puke. Nanglitum anta chini, neli papleng un puke. Lasi neli lamthe la-an si ington-ikkoklo. Kardom de ho. To, pini amei ke lapu-an si keprat-iklo, kardom. Vote kepalongji aphan ke than thapling tame than nangpo. Ningkan pho aphi ke komatsi aning ri men ko dam sitame. Kali ma la?